Omong kha edisi village ni andaro kalainai Jompu jala phalnokla 10-15 bosor swkang o bazar ni mangpili omahai tongmani pia tabuk bo omahai ni omahai bunyang agi musuk wak himani lama rokse tabuk kahama ke pis rijak thangba kya pia o Jompu jala ba boro aswk buini sai ulo kwlwgwi tongkha 1 number constituency swnamna hinui salangmani chini bubagra pia mungsa nukjakya develop tongo oro MLA neta petua neta pia amrok bo kuno samungo phnangmaya nainele lukurok omo munchuni bazar da wngsi omo munchuni lama da wngsi na oro leptin kaisa kaham tongo na swtui nok kaisa kaham tongo na baniya khainai rokni bagwi set nok kaham kaisa tangwi rijak tongo bazar committee hwnjaknai rokno ba sabo committee rwbaikha baniya khainai rokno bazar brum no rang 10 taka khele khak chanda nalaiphu pia kuno bazar ni kuno development kwrwi omo hai situation wngjak tabuk o Jompu jala bazar ni mangpili naini dinorok chini goring ni mangpili. Dia